Y chwedl fawr, rhan 2. Iawn, ydy pawb yn dall felly? Holodd Bessi, wedi iddi hi a Nin orffan egluro'r cynllun mawr. Roedd Brian yn dawel. Doedd neb yn gwybod am iallu o i rewi creaduriaid. Dim ond dawnsiodd yn rhaid iddo fo wneud, ac roedd hynny'n ddigon, meddyliodd. Iawn, pob lwc bawb, meddai Nin, cyn iddi hi a Lobodd i flannu drwy ddrws yr ystafell newid a mynd teg at gydfan yr octopusau i achub crancws heglogws. Cyrhaeddodd y ddau a sbecian i mewn. Roedd crancws mewn hen gawell cimwch a 3 octopus hyll yn ei warchod. Ond mewn chwinciad, roedd Nin wedi chwipio a thaflu a thorri'r octopusau'n anymwybodol ar wely'r môr. Wyp, clatch, aw! Rhyddhaodd Lobo crancws o'r gawell. Roedd o mor falch o'i gweld nhw yn enwedig Nin. Ond oedd dim amser i sgwrsio gormod. Roedd yn rhaid i'r 3 fynd ymlaen i golbio'r siarcod oedd yn ymosod ar gymychiaid yr ogofanc. Yn y cyfamser, aeth Brian ar y llong lwyfan i sŵn byddarol ei ffans a dechrau dawnsio. Roedd y dorf yn enfawr ac yn fywiog iawn. Wrth i Brian frasganu a chwyrlio ar draws y llwyfan, roedd Gytyn a Bessi yn gafal yn sownd yn ei gilydd yn yr ystafell newid. Ti'n barod, Gytyn? Holodd Bessi oedd yn benderfynol o drechu oswyn a'i griw. Dwi'n yn siŵr, atebodd Gytyn. Dwi erioed wedi chwink deithio efo rhywun arall o'r blaen. Yna, caeodd ei lygaid yn dyn a diflannodd y ddau o'r ystafell newid a glanio yn y rogofanc yng nghanol y perlau disglair. Y tu allan i'r rogofanc, cyrhaeddodd Nin, Lobo a Crancws. Roedd y cymychiaid i gyd wedi'u clymu'n sownd. Brwydrodd Nin a Crancws yn gyflym ac effeithiol yn erbyn yr octopusau a llwyddodd Lobo i gadw'r siarcod draw gyda'i rechfeidd cryf. Ond roedd mwy a mwy o octopusau'n ymddangos bob munud. Roedd Bessi a Gytyn yng nghanol y perlau. Daeth curo ar ddrws yr ogofanc. Bŵm, bŵm, bŵm! Agor y drws Gytyn bach. Llais llysnafeddog oswyn. Agorodd Gytyn y drws led y pen ac ymddangosodd oswyn a Sherry'r siarc yn wenau dieflig i gyd. Ond yn hytrach na rhyfeddu at y perlau'n disgleirio, cawsant ei dal gan disgleirdeb arian Bessi wrth iddi nofio nôl ac ymlaen o'i blaena. Llwyddodd i hypnoteiddio'r ddau. Oswyn a Sherry, rydych chi'n ddawnswyr penny gamp ac mae'n rhaid i chi a'ch ffrindiau fynd i ddawnsio ar y llwyfan gyda Brian y cranc brown. Ac ar fy ngwir, aeth Oswyn a Sherry yn syth i alw ar y gweddill i'w dilyn ar y llong lwyfan i ddawnsio. Yna, heb holi, dilynodd pob un. Roedd ganddyn nhw ormod o ofn o peidio gwneud fel yr oedd Oswyn a Sherry'n i ddweud. Roedd torf y cyngerdd wrth ei boddau. A phan ddaeth rhes o octopusau a siarcod ar y llwyfan i gyd yn dawnsio gyda'i gilydd, eithon nhw'n wyllt. Hwn oedd y cyngerdd gorau rioed. Yn sydyn, sylweddolodd Mori fod ei hawr fawr ar fi'n cyrraedd. Ond roedd hi angen i Lobo i helpu i godi'r llong lwyfan cyn y gallai hi ei daflu. Mewn chwinciad, ymddangosodd Gytyn a Lobo wrth waelod y llong. Roedden nhw bron yn barod. Ond roedd y dorf yn neidio a bownsio yn fwy gwyllt erbyn hyn, ac roedd hynny'n broblem. Wyt ti'n barod, Mori? Sibrydodd Brian yn dal i ddawnsio. Na, meddai, mae'n rhaid i'r dorf fod yn llonydd, jyst am funud bach, neu fydd rhywun yn siŵr o frifo wrth i mi daflu'r llong drostyn nhw, meddai hi'n bryderus. Dyna pryd y sylweddolod Brian y gallai o helpu drwy ddatgelu ei gyfrinach. Eglurodd yn sydyn wrth Mori beth allai o wneud. Ond roedd hi'n bwysig iddi hi a Lobo beidio edrych arno rhag iddyn nhw gael ei rhewi. Gwenodd Mori. Gwych, cer amdani. Cofia mai dim ond munud fydd gen ti, meddai Brian. Felly, roedd Lobo a Mori yn gwybod beth oedd angen i'w wneud. Roedd yr octopusau a'r siarcod yn dal i ddwnsio a Brian hefyd. Troellodd Brian a symud ei goesau yn gyflym. Tap, tap, clic, clic, tap, a clic, a tap, tap. Rhewodd pawb. Ac weiddodd Brian, Rhan! Cydiodd Mori yn y llong a thynnu. Torodd Lobo wynt mwyn codi'r llong oddi ar wely'r môr i'w helpu. Neidiodd Brian i ffwrdd,
Tynnodd a thynnodd y mori, ond roedd yr eiliadau yn mynd heibio'n gyflym. Unwaith eto Lobo, gwasgodd Lobo, ond doedd ganddo ddim gwynt ar ôl. 10 eiliad, bloediodd Brian. Yna, gyda'i holl nerth o ben blaen ei chynffon hyd at ei thrwyn, taflodd mori'r llong a'r siarcod a'r octopusau yn bell, bell, bell. Deffrodd y dorf mewn pryd i weld y llong yn chwrlio dros ei pennau. Wyddai nebeth oedd wedi digwydd. Ond fe wyddai'r cymychiaid ben union oedd wedi digwydd. Roedd yna 6 arwr arbennig wedi llwyddo i'w hachub i gyd. Gytyn y gragen las, Lobo'r cymwch, Mori'r facrell, Brian y cranc brown,